Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi inni maghlubun fantasir. Wajbur qalbil munkasir. Wajma' syamlil muddatsir. Innaka antar rahmanul muqtadir. Wakfini ya kafi fa anal abdul muftaqir. Wa kafa billahi waliya. Wa kafa billahi nasira. Wa qad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Liman kana yarjullaha wal yawmal akhira wa dzakarallaha katsira. Allah, sanèkana ma' macè' cerrè'. Dhâggi' lekkas ngol-ngol ghighina. Manabi orèng odi' la ta' toman nyebbhut asma Allah, lekkas obân, lekkas towa, bânnya' jin ibrit sè maso'. Na'udzu. Wa dzakarallaha katsira. Mandhâr padhâ'â soghi kabbhi. Wa qad qala an-Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Ana wa kafilul yatim fid jannah hakadha, amma ba'du." Hadratul muhtaramin, para alim ulama, para seppo, para ghuru ngajhi, terutamana Hadratul Mukarram Kiai Haji Hasan sè sanget bhâdhân kaulâ ahormadhi tor amolja'aghi. Wabil khusus pula akhina fillah, Kyai Haji Imam sè sanget bhâdhân kaulâ ahormadhi tor amolja'aghi. Turut mengundang Al-Mukarram Bapak Asba'i sè sanget bhâdhân kaulâ ahormadhi tor amolja'aghi. Aparatur pemerintah, baik sipil maupun TNI Polri, terutamanya kepala desa sejati sè sanget bhâdhân kaulâ ahormadhi tor amolja'aghi. Hadirin wal hadirat, segenap undangan rahimakumullah. Alhamdulillah, di saat yang penuh dengan mubarak ini, marilah kita bersama-sama padâ amojhi bân asokkor ka Ghustè Allah. Polana dhân kaulâ sareng padâ ajunan ka sadhâjâna è malem mangkèn ka'dinto ètakdir sareng Ghustè Allah bisa along-polong, bisa apol-kompol dalam rangka mengagung-agungkan tentang lahirnya beliau Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan keadaan sehat wal afiyah. Mudah-mudahan pertemuan yang sangat besar barokahnya ini akan selalu mendapat ridho dan pertolongan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Mandhâr moghâ pangajiân ka'dinto rajâ'â barokana. Mandhâr moghâ pangajiân ka'dinto rajâ'â manfaat. Sè hadir è teppa' malem mangkèn, kong-langkong sè nyombhâng dâ' kabâdâ'ânna pangajiân ka'dinto sareng Ghustè Allah, mandhâr atambâ'â jembhâr rejhekkèna. Atambâ'â bânnya' kanè'matanna Ghustè Allah, mandhâr èjhâuwaghina dhâri bâlâ'-bâlâ'ân Allah. Amin, ya mujibas sa'ilin. Kedua kalinya, sholawat beserta salam mudah-mudahan tetap tercurahkan atas junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan, "Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Hadirin rahimakumullah. È malem mangkèn nèka, dhân kaulâ sareng padâ ajunan ka sadhâjâna nèka tamaso' manossa sè èparajâ kaontonganna. Orèng adhâghâng sè èsarè ontong. Napa polè orèng sè adhâghâng kalampok sè èsarè jhughân, tadâ' orèng odi' nyarè bangkrut nèka tadâ'. Mon bâdâ manossa odi' nyarè bangkrut, nèka kèng para' èbâlâk-bâghâ. Anapa kaulâ bi' sampèyan è malem mangkèn ma' tamaso' manossa sè rajâ ontong? Polana kaulâ sareng padâ ajunan padâ ju'-toju' kabbhi è kebbhunan sowarghâna Ghustè Allah. Orèng sè terro ju'-toju'â è kebbhunan sowarghâ nèka ta' ghâmpang. Dhârina rajâ ghânjhârânna. Orèng sè hadir èsapora dhusana sareng Ghustè Allah. Orèng bilâ ollè pangaporana Allah nèka bhâkal bânnya' ana' poto sè molja. Orèng è tempona ollè pangaporana Allah bhâkal mandiyâ duwâna. Sampè' dhârina mandi duwâ orèng sajati, kaulâ berangkat dhâri Sorbhâjâ Kol 9, mangkèn dâpa' ka Sajati, pèkkèra manossa ta' dâpa', mon Pangèran nolong. Kadhâng kaulâ 2 jam satengnga, 3 jam, mangkèn nèng sajjhâm dhâri Jhâbâ. Nèka noduwaghi jhâ' mon rèng Sajati, insyaallah bâdâ amal sè èkatarèma. Bânnya' orèng sè ikhlas. Sampè' kaulâ nyabi tongket nèka ghâbây èrrèma soko, kè. Mobil akadhi pesawat dhâri Jhâbâ. Sajjhâm dâpa' ka Sajati. Arapa? Èkaloppaè. Kaulâ sè sala, èkaloppaè. Jhâ' mangkèn arè Rebbhu nèka èkaloppaè. Mon ka binè ghu bâdâ loppana sakalè. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè nomer duwâ', ontongnga kaulâ bi' sampèyan è malem mangkèn. Hadir è tempat pangajiân, bâdâ dzikir. Orèng sè adzikir è tempat pangajiân ka'dinto bi' Pangèran bhâkal lekkas èmustajabaghi duwâ kaulâ bi' sampèyan. È teppa'na dzikir, malaèkat sayahina Allah noro' molar nangès, ma'. Ca'èpon para malaèkat sayahina Ghustè Allah, "Ya Allah, nèka è Sajati bânnya' sè adzikir. Kaulâ ghellâ' arjhâng bân lapar, Pangèran. Kalabân barokana rèng Sajati adzikir è pangajiânna, mangkèn dân kaulâ èlang arjhâng, èrang lapar, dân kaulâ ngemmèsa ka ajunan. Orèng sè adzikir, napa sè èpènta dhuli kabbullaghi, ya Allah." Mangkana è pangajiân nèka è tempona kalongoran èsabâ' è pangajiân. Ampo bânnya' sètan sè hadir, orèng è teppa'na pangajiân longor, sèra-sèran è pangajiân ampo ta' salamet odi'na. Na'udzu. Mangkana neng pangajiân nèka malaèkaddhâ Allah nèka possa' satoron. Jhâ' sampè' dhâbu bân sarobân è pangajiân ampo lekkas ècatet ka jhubâ'na manossa. Kaulâ bi' sampèyan mangkèn teppa'na mandhi duwâ ka Allah. Èhadirin para malaèkaddhâ Ghustè Allah, è tempona dhisa, la bânnya' rèng ngajhi, la bânnya' pangajiân, malarat sè èpatorona bâlâ'na Ghustè. Kong-langkong dhât-ngodâ dhân mon longor è pangajiân, la ta' kèra salamet odi'. Na'udzu. Iyâ, kèng aberri'â tao nèka tugassa kèyaè kadhi' rèya. Kèng kaulâ aberri' onèng masalah sampèyan pagghun mokong jhâ' sè ta' nyaman bânnè ka kaulâ. Ka sampèyan kabbhi, kèng aberri' tao. Polana satarètanan padâ Islam, padâ terro salameddhâ. Amin, Allahumma. Maka dhâri ka'dinto, torè padâ adzikir, maca sholawat ka Rasulullah. Mandhâr moghâ kaulâ bi' ajunan kèngènga syafa'addhâ Rasul. Mandhâr moghâ sè hadir nèka padâ adâpa' kabbhi ka Mekkah Madinah. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Torè. Sallallahu. Allah. Muhammad sallallahu. Salam Allah adhâbu è dhâlem Al-Qur'an, sopajâ manossa ta' atokaran. Bilâ èdhâ èlanggar dhâbu panèka, odi' ta' tennang bhâkal calaka. Sallallahu. Torè padâ pènta ka Allah. Alaihi wasallam. Ala Muhammad. Wasallam. Duwâ' parkara Allah ta' nolong dâ' ka manossa sè mènta tolong. Sè nomer sèttong, tatangghâ sè jhubâ', sabâb dhâri nèka Allah ta' endâ'. Sallallahu ala Muhammad. Allah sallallahu. Sallallahu. Sè nomer duwâ', Allah ta' nèser dâ' ka manossa sè salalu sokor. Bilâ sokorra lebbi tello arè, Allah alaknat è sabbhân arè. Sallallahu. Allah sallallahu. Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Setiap manusia yang hidup di muka bumi Allah ini, kesemuanya ingin dicintai, kesemuanya ingin disayangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Betul? Ka sadhâjâna manossa, ma', sè odi' bâdâ è attas bhumina Allah apanèka. Ka sadhâjâna padâ terro èkacinta'ana. Ka sadhâjâna padâ terro èkasayanganna sareng Ghustè Allah. Lantaran ketika manusia dicintai Allah, lantaran pula ketika manusia disayang oleh Allah, Apapun yang dipinta oleh manusia itu sendiri akan lekas dikabulkan permintaannya karena ècintaè Ghustè Allah. È tempona manossa ka'dinto èkacintai Allah, Bu. Pa-ponapa'a bisaos sè èpènta kaulâ bi' ajunan, lekkas èkabbhullaghi parmènta'anna kaulâ bi' ajunan, karna abâ' èkasayang Ghustè Allah. Orèng sè terro èkacintana Allah nèka ta' ghâmpang. Orèng terro èkasayanganna Ghustè Allah nèka bhunten ta' cè' ghâmpangnga. Kodhu abâ' ngalaksana'aghi pan-saponapan parèntana Ghustè Allah. Embu' cinta ka lakèna. Kèng lantaran embu' cinta ka lakè, sakadhâng kaossa lakè ta' èkombâ 3 bulân. Bâuna apek, sala la apek ghi' cèlo'. Kèng karana cinta ka lakè, bâu sè cèlo' sè apek abâu Hajar Aswad. Betul? Tekka acang orèng bâu cèlo' kadhi jârèya bâu Hajar Aswad. Engko' bilâ marè nyèyom pellona tang lakè, èkabârâs kerrong engko'. Mabârâs, padahal cèlo' bâuna. Tapè kèng karana cinta ka lakè, tekka la bâu lo'-cèlo', abâu Hajar As. Mangkana, Bu, bilâ kaossa lakè la ta' èkombâ sakalè, aju maghi 2 taon jhâ' kombâ. Aju rowa sè manggil rengngè'. Dhâddhi kèng karana abâ' cinta ka lakè, dhâddhi jhâlâna abâ' èparènta lakè tadâ' pendhet abâ'. Èsoro mèjjhât kol 2 malem, bi' lakèna èsoro mèjjhât kol 3, embu' dhuli jhâghâng, èpèjjhât bettessa lakèna, pokangnga èpèjjhât, è attassa pokang èpèjjhât kèya. Kèng polana rèng binè' ta'at kadhi arèya, bânnya' na' poto molja bi' Pangèran, bânnya' sètan ta' perna è ma-roma, jin ta' bângal, polana embu' ta'at ka lakè. Tapè bilâ rèng binè' la bângal ka lakè, pècot dhibi' rapa. Ajiyâ ampo sètan bânnya' entar ka ma-roma, ateppo' tangan, ca'na jin kapèr, terros, terros, terros. Iko malè atokar. Bilâ atokar lakè binè, jin palèng senneng jin kapèr, sètan palèng senneng. È tempona bâdâ rèng lakè binè atokar kèng marghâna ta' ghellem cèt-mè. Mangkana ghân dhâggi' bilâ lakèna sampèyan mènta pèjjhât, makè la sola-sola pèjjhât. Kèng sènga' jhâ' jâ-kajâ. Biyasana orèng peggel mon mèjjhât ampo dhân-bâdhân. Loppayo ajhât, korapak, korapak. Ca'na sè lakè', "Ma' tamba sakè', Li'." Arèya, Kè, sè aghâbâyân sowarghâ rèng binè' maso' ka sowarghâna Ghustè. Tapè bilâ rèng binè' èsoro mèjjhât lakè ta' poron, apa polè bâlaudhân è adâ'na lakè, sala la abâlaud ghi' marengngot. Sala la marengngot, iyâ mon raddhin lumayan. Sala la celleng molos, panona ghi' pano labing. Yep-liyebbhân ka lakè, rèng binè' kadhi' rèya malarat sè andi' ana' poto molja. Arèya koncina rèng binè' bisa maso' sowarghâ, ta'at ka orèng lakè bhâkal èjâgâ'â bi' Pangèran odi'eng. Sètan bhâkal nyèngghâ'â. Jin ifrit ta' bângal aghudhâ bilâ bâdâ olama, buru jin ka'dinto. Arapa ma' kadhi' rèya? Rèng binè' bellas ka rèng lakè', bellas ka binè'. È tempona bâdâ rèng lakè' bellas ka binè', sètan palèng peggel, Bu. Apa polè bâdâ rèng lakè' ghellem nyombhâng ka ana' yatim, jin iprit, sètan padâ peggel ka sadhâjâna. Kèng polana abâ' panèka bellas ka dhâ-padhâ Islamma. Kong-langkong rèng lakè' bellas ka binè. È tempona bâdâ rèng lakè' bellas ka binè, atowat malaèkaddhâ Allah. Kadhi napa towadhâ malaèkat? Ya Allah, nèka bâdâ rèng lakè' sajati ta' bellasa ka binèna, Pangèran. Dân kaulâ ngemmèsa ka ajunan, jhâ' palaparraghi orèng panèka, ya Allah. Sanna' potona padhâddhiyaghi rèng sè soleh bân solihah, jhâ' soleh ghighina, ya Allah. Arèya rèng lakè' koncina bellas ka binè, nyombher rejhekkè. Jhâ' rèng andi' pèssè 100.000 sabâ' lem kancor, tako' èkataowè binèna. Ajâ rèng lakè' papa'an ngorak jârèya. Terro andi' ana' molja, terro jembhârâ rejhekkè, mon rèng lakè' cerrè' ka binè ta' bisa, Kè. Bâb rèng binè' rè rajâ barokana. Gara-gara andi' binè bisa dhâddhi. Ghi' ta' abinè alako ka Malaysia, Singapura, ka Mekka, molèna palèng kèng kowat ngredit sepèda. Èsoro abângon roma ta' kèra, ghi' ta' andi' binè. Begitu andi' binè, bisa ngredit mobil, roma bisa mentèrèng, barokana rèng binè' rè rajâ, jhâ' bân-sarobânnaghi, Kè. Bânnè ghighir ko' kèng aberri' tao. Arè koncina rèng odi' sukses. La jhâreng para ulama, wali-walina Allah, pola bâdâ bingong bi' dhunnya. Kèng dhunnyana nabâng. Arapa? Walina Allah rèya ta' toman negghu' pèssè, la èbâghi ka nyaèna kabbhi. Adâ' nyaè po-lempo. Jhâreng lakè' mangkèn tong-bitongan abâlânjhâi binè tong-bitongan. Entara kamma, Kè. Rèng binè' nèka rajâ barokana sara lako. La coba sampèyan tèngalè, ra-kora rèng amassa', nyosoè ana', kol 3.30 nyosoè ana', 4.30 nyosoè pola bâdâ rèng binè' aserro. La coba rèng lakè' tèro lakona rèng binè', samènggu ambrek. Mangkana kodhu bellas ka binè', iyâ rèng binè' kodhu ta'at ka arèya, Kè, dhâddhi jhâlânna odi' bahagia. Anapa Pangèran ma' cinta ka kaulâ bi' ajunan? Nèka sè parlo. Orèng bilâ èkacintai Allah, napa'a bisaos sè èpènta, bhumè bisa èpasempit bi' Pangèran. Bhumè bisa èpasempit. Kèng lambâ' para walina Allah nèka èkacintaè bi' Pangèran. Abhâjângnga asar la kol 5. Arè kol 5 malolo ghi' ta' sampè' kol 5.30. Pagghun asolat asar, maghrib ghi' tangè. Arapa? Bhumè bi' Pangèran èpajhâu sakejjhâ'. Jhâ' andi' maghrib ghâllu, wa' kèyaè ghi' ta' abhâjâng. Iko. Walina Pangèran ghi' ta' abhâjâng, èpano ghâllu. Laèn bi' wali morèd. Terro dhuliyâ marè tho'. Wali morèd nèka terro sogiyâ ghâncang. Hah? Terro ollèya pèssè ya ghâncang kèya. Ya adâ' ghâncang kèya. Walina Allah nèka tawakkal sè bânnya' ka Allah. La ta' èken-rèken abâ', èkebbhâjhi orèng, la ta' èken-rèken sakalè. Ta' ama'na manossa, ama'na Ghustè yang engka' dhâddhi wali. Mon kèng ghi' ama'na manossa, kèng èsakè'è atè sakejjhâ', abu, ghâjâ' sè pagghel theng-serothengan. Ajhi wali morèd. Orèng mon terro èangka' dârâjhâddhâ èojhi ghâllu, Kè. Orèng terro ajhâlâna èojhi arangka' ghâllu. Adâ' carètana andi' ana' begitu lahir langsung berkah. Ajuwâ tè-ngatè ana' kadhi' rowa. Berarti towa è lem tabu' jârèya. Orèng odi' mon ta' èojhi, ta' bisa sukses. Bâdâ ujian datangnya kadang-kadang nyakè'è atè. Ada ujian datangnya mabhunga atè. Ujian kèya mabhunga rèya, Kè. Tapè sakabbhiyânna kodhu pabâli ka Ghustè. Arèya waliyullah kadhi' rè. La mangkana dhâbuna Allah, "Ala inna awliya Allahi la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun." Saongghuna wali-walina Allah arèya kakasèna Allah, tadâ' tako'. Ka manossa ta' tako', ka sadhâjâna jin ta' tako', ka sètan ta' tako', mala sètan bân jinna peggel kabbhi. Arapa? Kapanasan. Ta' andi' pèssè ta' tako' sè sabâlânjhâ'â. Tako' ta' andi' na' poto sè èsangkollaghina walina Allah tadâ' kèr-pèkkèran kadhi' arèya. Jhâ' rèng nasib bân takdir Allah la bâdâ kabbhi. Ma' abâ' sè ngator. Arèya, Kè'. Madhâlem tauhid kadhi' rèya sè malarat. Dhâng-kadhâng kèng yuji ta' andi' pèssè la tadâ' bul-ngambul. Kadhi napa ngambul rèng sajati? Arèya sakadhâng ta' abhâjâng, sakadhâng pokong lalawa la odi'. Na'udzu. Udah enakan begitu, ta' patè sakè' ka mata. La petteng nyaman jârèya. Sè pentèng lo' petteng kabbhi. Allahumma sholli ala Muhammad. Anapa kaulâ bi' sampèyan ma' èkacintaè sareng Allah? Polana kaulâ bi' ajunan asokkor ka nè'maddhâ Ghustè Allah. Kèng polana abâ' bânnya' sakalangkong ka Pangèran, ma' èberri' sehat, kasèhatanna èghuna'aghi onto' ibâdâ. Andi' dhunnya asokkor ka Allah, bâdâ santunan ana' yatim, kaulâ bi' sampèyan nyombhâng, nèka sokkorra orèng andi' dhunnya. Ta' cokop orèng andi' dhunnya asokkor ka Allah, "Alhamdulillah, rejhekkè bânnya'," tapè pagghun cerrè'. Ajâ bânnè asokkor, bâlâ'ân Ghustè. È tempona bâdâ rèng soghi cerrè', arèya ampo sadhâjâna dhunnya sè èkaandi' ta' bhâkal anè'madhin orèng sè andi' dhunnya. Pasèra sè anè'madhi dhunnyana orèng cerrè', soghi cerrè', cepplèngnga dâlem? Dokter. Anapa ma' dokter sè nyaman? Orèng soghi bilâ entar ka roma sakè' 100 juta, 150 juta, bâdâ sampè' samiliyar ka Singapura, ta' ghellem ras-bârâs panyakèddhâ. Arapa? Cerrè' ghâllu. Bânnè sampèyan jhâ' dhâri palerregghân ghâllu. Kèng adhungèng rèng cerrè'. Dhâddhi orèng cerrè' panèka ta' cokop alhamdulillah, abâ'. Alhamdulillah, tang kalambhuk paju 5 juta. Namong bâdâ ana' yatim adâ' sè nyombhâng sakalè. Arèya jin Islam peggel. Ca'na jin Islam ma' korang ajhâr, bâ. Jhâng kalambhuk èdhi mènta rejhekkè engko' sè nolongè polè, mandhâr larissa. Begitu laris, iyâ nyombhâng kèng nèng 10.000. Ollèna 5 juta, ta' saèmbhâng, Kè'. Nèka kaulâ bi' sampèyan kadhâng manossa bânnya' ta' enga', jhâ' mon abâ' asokkor ka nè'maddhâ Allah, bhâkal atambâ'â nè'maddhâ Ghustè. Napa dhâbuna Allah è dâlem Al-Qur'an? "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Jhâ' kèng-sakèng rèng sajati padâ asokkor kabbhi ka tang nè'mat. Èberri' sehat, kasèhatanna èghuna'aghi onto' ibâdâ. Andi' dhunnya mabellas ka bhâlâ tangghâ sè ta' andi'. Bâdâ ana' yatim, bânnya' abhânto. Orèng sè kadhi arèya bhâkal ètambâna tang nè'mat ka manossa. Napa polè kaulâ bi' sampèyan nè'mat dhâri Allah sè cè' rajâna? Èteppa'na lahèr Rasulullah sallallahu alaihi. Jhâ' kèng-sakèngnga tadâ' Rasulullah, ma', langngè' bân bhumè ta' èpadhâddhi bi' Pangèran. Jhâ' sakèngnga Rasulullah ta' èpalahèr bâdâ è kottha Mekkah, sowarghâ ta' èdhâddhiyâghi bi' Pangèran, orèng tadâ' odi' nè'mat. Bâb lambâ' è bâktona Rasulullah ghi' ta' èlahèrraghi, Bu'. È kottha Mekkah panèka dilanda krisis moneter. Orèng Mekkah bânnya' kalaparan. Orèng Mekkah bânnya' sè tadâ' wâ'-buwâ'ân, sampè' kalampok tadâ' sè abuwâ sakalè. Bhungkana koremma padâ ghâring kabbhi. Sabellun Rasulullah èlahèrraghi, orèng Mekkah bânnya' sè lapar tabu'eng. Sampè' Fir'aun, makhlukka Allah sè ngako Tuhan, è sèttong bâkto, tentara daripada Tuhan Fir'aun amèmpè, jhâ' mon ghu-aghu arèya pangkat dan jabatannya Tuhan Fir'aun akan diambil seorang laki-laki. Ketika seorang laki-laki ini nanti lahir, jabatan Fir'aun akan turun, bahkan Fir'aun akan musnah. Fir'aun peggel, "Bâ' rèng lakè' sapa sè ngala'a tang pangkat, jhâ' engko' Tuhan?" Fir'aun ngako Tuhan zaman lambâ'. Tiap bâdâ rèng binè' lahir lakè', è zamanna Fir'aun langsung èbelli, Bu'. Bâdâ ana' lakè'-lakè' lahir polè dâri rahimma èbhuna, langsung èbelli. Orèng sè bâdâ neng dhisana Fir'aun, è Jiddah, neng Mesir, Mekkah, padâ marèngès orèng rembi' rem-ngèrem. Sabellun Rasulullah la. Begitu Nabi Musa nèka noduwaghi jhâ' mon Allah nèka kobâsa. Begitu Nabi Musa lahir, rèng seppona Nabi Musa nèka andi' akal. Dibuanglah Nabi Musa ke tengah lautan, teppa' din-pandina Tuhan Fir'aun, mengalir deras sungai, sè songay nèka entar ka din-pandina Fir'aun, Nabi Musa èbâddhâi kothagân bi' rèng seppona. Begitu Nabi Musa ka'dinto bâdâ è tengnga laodhân, bâdâ è pandina Fir'aun, rajina Fir'aun ngataowè kothagân, manggil ka Fir'aun, "Tuhan Fir'aun, ada apa, Yang?" "Itu ada kothagân bâdâ na'-kana' bhâji', engko' akadhi cè' lèdur ajhelling." Marènta Fir'aun ka ajudhâna, "Tentara!" "Baik, Tuhan Fir'aun." "Kothagân jhâ' kala' bâdâ na'-kana' bhâji', engko' terro taowa." Èkala' bi' tantarana, èbâghi ka Tuhan Fir'aun laknatullah. Begitu Nabi Musa èparèngaghi, èembhân bi' Fir'aun Nabi Musa. Begitu èembhân, ma' Nabi Musa panèka tanang entar bâr-salèbâr, ma' entar ka jhângghung Fir'aun. Begitu jhângghung Fir'aun ètegghu', pas ètabu' bi' Nabi Musa, bi-ombina noro' kabbhi. Koca'na Fir'aun, "Ini anak kecil bi' tao ka jhânggu'." "Abang, sayang," ca'èpon Nabi Musa ka rajina, "Ada apa, Abang?" "Jhânggu' ghemmet." "Arapa ma' ghemmet?" "Ètabu' bi' na'-kana' bhâji' rè, korang ajhâr." Lo' tao jhâ' mon arèya ghu'-agghu' sè dhâddhiyâ moso. Jhângghung èpaghemmet. Iyâ, mon padâ bi' kaulâ rang-rang. Jhâ' Fir'aun jhângghung sè motebbel. Èajhât bi-ombina noro' kabbhi. Ghâjâ orèng sè aghellâ'ân, dulat èko. Lama-kalamaan Nabi Musa rajâ, baru Nabi Musa nyata jhâ' dhâddhi mosona Fir'aun. Begitu Nabi Musa la seppo, la rajâ, ma' adhâbu, "Arèya bânnè Tuhan, arèya Pangèran sè adhâddhiyâghi Fir'aun, bânnè Tuhan Fir'aun, arèya laknatullah, arèya Fir'aun sè èlaknat, Ghustè." Peggel Fir'aun, "Mosa, kok kurang ajar kamu, Mosa? Engko' marajâ hèdâna molaè kènè' sampè' satèya towa, engko' sè abiayai bâ'na. Ma' hèdâ korang ajhâr, Com." Dinah makè korang ajhâr, jhâ' rèng hèdâ ngako Tuhan polana. Jhâng-jhânggu'eng keropos ngako Tuhan. Iko. Enga' Fir'aun, adhu, lambâ' arèya sè adhâbu tang jhânggu', satèya èkaènga'è. Arèya sè dhâddhi dhâ-tandhâ sè matadâ'â tang pangkat bân jabatan. Nabbhi Mosa èangka' dhâddhi Allah, dhâddhi nabbhi sareng Allah. Fir'aun tenggelam. Begitu Fir'aun ka'dinto matèna Nabbhi Mosa, Nabbhi Mosa bi' orèng sè iman ka Allah padâ buru, bâb tako' berkelucuran darah adâ' sè iman ka Allah. Dâpa' ka Laodhân Mèra è Jiddah. Nabbhi Mosa nèka engko' maju matè, mondur wa' Fir'aun bâdâ è tang budi. Aduwâ Nabbhi Mosa bâdâ neng Laodhân Mèra. Napa du'ana Nabbhi Mosa? "Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'an, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil." Nèka du'ana rèng andi' moso. Iyâ kèng jhâ' ghâbây duwân soroban, dhâggi' orèng paèkamoso kabbhi. Arè aduwâ Nabbhi Mosa, engko' maju matè, mondur matè. Napa dhâbuna Allah? "Wa kallamallahu Musa taklima." Seakan-akan Nabbhi Mosa èdhâbuin sareng Allah, "Lemparkan tongkatmu, Musa." Begitu tongkaddhâ Nabbhi Mosa èlemparraghi ka tasè', tasè' asèbâ' dhâddhi duwâ'. Nabbhi Mosa ajhâlân è tengnga tasè' bi' kaomma sè iman, dâpa' ka tèngghângan, Fir'aun nabâng, nyangghu pagghuna tasè' sè apèsa. Begitu Fir'aun dâpa' ka tengnga tasè' bi' ana' buwâna, ma' apolong polè aèng. Ca'èpon Pangèran, "Aèng, apolonga polè, bâ'eng." Jhâ' la Pangèran sè marènta, aèng langsung apolong, Bu. Fir'aun tompes bi' ana' buwâna gara-gara bângal ka nabbhina Ghustè. Anèka kaulâ bi' sampèyan lambâ' sabellun Rasulullah lahir. Begitu Rasulullah lahir bâdâ è kottha Mekkah, lahir Rasulullah nèka membikin ta'ajjub orang-orang Mekkah. Orèng sè bâdâ è Mekkah padâ ghetton, "Labbaik, bâdâ apa arèya?" Polana bu-tombuwân nèka langsung tombu, langsung abuwâ. Korma langsung tombu, langsung abuwâ. Sampè' Abu Jahal noro' bhunga. Arapa Abu Jahal bhunga? Polana buwâ nèka padâ tombu kabbhi. Ma' teppa'na bhunga kadi' panèka Suwaib, pembantu daripada Abu Jahal, aberri' tao. Suwaib nèka pembantuna Abu Jahal. Kèng Islam, Muslim. Ca'èpon Abu Jahal, ca'èpon Suwaib, "Jahal, nèka tarètanna sampèyan, kaponaka sampèyan pon lahir sè anyama Aminah." Kèng duwârâna bhunga Abu Jahal polana Suwaib aberri' tao, langsung èmerdèka'aghi. Abu Jahal memerdekakan Suwaib, kèng polana aberri' kabhâr jhâ' Muhammad la lahir mangkèn arè Sennèn, tangghâl 12 bulân Rabiul Aw. Duwârâna bhunga Suwaib, "Ya' bi' engko' hèdâ persèna 50 dinar." Zaman mangkèn 100 juta. Hèdâ bi' engko' èmerdèka'aghina, polana mabhunga engko' tang ponakan la lahir. Begitu entar Abu Jahal ka Siti Aminah, èembhân Rasulullah panèka. Begitu èembhân bi' Abu Jahal, duwârâna bhunga, "Sènga', yâ, engko' matoro'a tang ponakan arèya." Duwârâna cinta Abu Jahal ka Rasulullah. Begitu entara abhâjâng Abu Jahal, è pèngghirra Ka'bah nèka lambâ' bânnya' berhala. Begitu Abu Jahal abhâjânga, hing bilahing abâ' ghâdâbbhârâ. Cèthagghâ Tuhanna ghâgghâr. Bâdâ sè tadâ' èlongnga, bâdâ sè adâ' kopèngnga. Abu Jahal, "Kemana kopèng Tuhan?" Ma' ghâgghâr. Lihurmati Nabi Muhammad sallallahu alaihi, kèng ngormat lahirra Rasulullah. Tuhanna ghâgghâr bi' thak-cèthagghâ. Arè hebatta Nabbhi kaulâ bi' sampèyan. Asokkor lahirra Rasulullah. Model kadhi mangkèn, bâdâ sè nyombhâng wa'-buwâ'ân, bâdâ sè nyombhâng ajâm, bâdâ sè nyombhâng pèssè, bhâkal bânnya'a syafa'atta Rasulullah. Dhâbuna kèyaè kaulâ, Kè Kholili Canga'an Bângèl, ghuruna Kè Kholil Bhângkalan. È teppa' panèka dhân kaulâ cèt-mècèt Kè Kholili panèka. "Cong, ta' dulat bâdâ rèng amolod, Na', bâ'na kodhu nyombhâng tekka'a ghulâ sakilo, Cong." Napa, Kèyaè, hasiyadda? Orèng bilâ nyombhâng onto' molodhân ghulâ sakilo, Na', sèttong ghulâ rèya bhâkal nangèsa ka Allah dhârina bhunga, Cong. Koca'na ghulâ sèttong, Na'. Ya Allah, nèka kaulâ èsombhângaghi ka molodhânna Nabbhina ajunan, Pangèran. Orèng sè nyombhâng nèka, ya Allah, napa sè èpènta dhuli kabhullaghi, ya Allah. Arèya kana' sè bânnya' barokana bân syafa'atta Rasulullah. Ghulâ sèttong, mon sakilo bârâmpa ghulâ, jâ? Molèna dhâggi' lebbi tong dhibi'. Sakilo lebbi tong ghulâ, jâ. Ajâ ghulâ sèttong nangès ka Allah. Apa polè ghulâ sakilo padâ nangès kabbhi ka Allah. Mangkana mon orèng cerrè' teppa'na molodhân, malarat satekka'a hajhât. Jhârèng amolod tong-bitongan, tako' bangkrut. Èkabangkrut ongghu jâ' aghâjâ' rèya. La tekad napa ca'èpon Allah bân Rasulullah. Engko' amolod dhemmi amolja'aghi lahèrra Rasul. La bhendher dhâbuna para ulama, "Man azzama maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam," sapa-sapa orèng sè gung-agungngaghi dâ' kalahèrra Rasulullah, yasfa'u, bhâkal aberri'â syafa'at Rasulullah fi yaumil qiyamah, è dina Bilâ lakèna sampèyan terro amolod, la juwâl ghellângnga, Bu. Insyaallah marè amolod, èlang ongghu. Artèna kadhi napa? Orèng amolod nèka ta' nèng jâ-ngajâ, ta' nèng paksa. Jhârèng andi' bèca' sèttong terro amolod, apa bèca'na èjuwâl? Iyâ marè amolod, bèca' ta' ghellem ali-bâli, nyangghu molod sè ta' ètarèma. Jhârèng andi' bèca' sèttong. Artèna mon andi' 10 juta, sè 5 juta ghâbây molod, bhâkal atambâ'â 50 juta. Jhârèng andi' 5 juta terro atambâ'â 10 juta, ta' èlo'-alo', ta' kèra bâ-tambâ. Pagghun dhunnya, jâ. La coba rèng binè' sè cerrè' kadhi rèya. 100.000 èsabâ' lem kotengnga. Thok-lothok padâ bi' celleng kabbhi. Ajâ ta' kèra atambâ entara ka 200.000 jâ. Sè 100.000 malarat sè abâliyâ polè. La coba sadheka'aghi, aghântè sè anyar, Kè. Dâ' iyâ rèng odi' rèya, Kè. Mon terlalu cerrè' cèprèngnga dâlem, adhu, ampon nèka. Ngarèmpèng bi' kèt-panyakèt. Jâ' asalamma ka kèyaè tong-bitongan. Mon ka orkes ghu bâdâ rèng mètong sakalè. 100 juta, bu, ayo, 50 juta, ayo. Asalam ka kèyaè 3 juta, ghi' kèr-pèkkèran. Amosawar otto' ta' lu marè-marè. Adhu, tara kamma jiyâ. Iyâ kè ngaberri' tao, Kè. Engko' kè lo' gung-sènggung, haram ta' gung-sènggung. Kè ngaberri'a tao. Iyâ arèya kalakowanna sètan. Mon orkes ghu bâdâ rèng bâr-tabârân, 50 juta, 30 juta. Mara ghenna' bi' bir-rebbir rè. Adhu, mon marabu kèyaè, kopi ghi' la-ghellâ' ghi' bu sè nantè' ghi' buru kalowar. Dâri Jhâbâ langsung ongghâ kanjânganna. Iyâ kèng mandhâr ètarèma. Masalah kèng lapar, ta' bhujâng makè kèyaè ngakan polana. Kèng lapar kèyaè rè kèng tahan. Arapa? Tahan bi' dzikrul qulub. Allah, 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 Allah. Èlang lapar, jo. Mon sampèyan ta' kèng apèsowan. Polana tabung lapar, patabung sè buk-buk, dhâggi'-dhâggi' èko. Iyâ kè tabu ongghu jârèya. Mon wallina Allah jhâng ta' pegghâ' lapar pagghun. Allah, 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 Allah. Nyabâr ètoro'aghi ka lafat Allah. Èangka' dhâddhi waliyullah. Jhâ' rèng nyabâ ètoro'aghi ka napso, sètan sè maso'. Marè ngakan jhughân ènto' jârèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi asokkor ka nè'matta Allah, arèya tamaso' sala sèttongnga orèng sè èkacintaè Ghustè. Yang kedua, manusia ingin dicintai oleh Allah. Ketika manusia dicintai Allah, pa-ponapa'a bisaos bhâkal ètekka'aghina sareng Ghustè Allah. Hajhâddhâ bhâkal lekkas bi' Pangèran èparèngaghina. Napa sè èkalako kaulâ bi' sampèyan? As-salatu ala waqtiha bil jama'ah. Kaulâ bi' sampèyan terro èkacintana Allah, Bu. Ngalaksana'aghi parèntana Allah sè aropa bhâjâng èkalako kalabân asolat berjamaah. Binèna entara bhâjâng, lakèna sè neggu' senter, tè-ngatè lè' sènga' labu è pèngghirra bâdâ jhurâng, sè binè' tè-ngatè ongghu, polana ollè pangaporana Ghustè Allah. Dhâng-kadhâng sètan noro' nonton. Dâ' ka orèng sè neggu' dhungket entara solat berjamaah, ma'. Ma' è sèttong bâkto tongkeddhâ nèka ghâggâr, bi' sètan èghudhâ. "Ampon, Bu, sampèyan ta' osa nyarè dhungket, kaulâ sè nyambiyâ." Sètan noro' nyambi dhungkeddhâ orèng abhâjâng. Begitu dâpa' ka masjid, orèng sè andi' dhungket sakalangkong, yâ. Jhâ' sakalangkong ka engko', Bu, engko' sètan. Èko. Ma' bâdâ sètan nolong engko', malè hèdâ dhiddhi'ân ghânjhârâ. Mon ta' ètolong engko', tongkeddhâ hèdâ bânnya' ghânjhârâ. Engko' sè nyambi tongket, hèdâ malè dhiddhi'ân ghânjhârâ. Sètan nolongè ka orèng abhâjâng. Arè, hèbâdhâ sètan. Begitu orèng tao jhâ' sètan sè nolong tongket, ma' korang ajhâr bâ'eng, Tan. Yâ, jhâ' rèng kaulâ terro ngorang ka ghânjhârâ sampèyan. Engko' sètan lakar nolong ka orèng abhâjâng. Dhâng-kadhâng ètolong ngantok. Adhu, èteppa'na bâdâ è masjid, khotbah èbâca, ngantogghâ mata adâ' padâ, kè. Ajuwâ nè'meddhâ rèng tèdung teppa' jârowa. Kok jhâ' jhâil sè ngalambâ. Èteppa'na khotbah èbâca, ngerrok tèdung. Padahal ju'-toju'. Begitu molè bâdâ bhântal, bâdâ gholèng, ghulem nyeddhâ tèdung. Èteppa' jârowa sètan lèdur ka orèng abhâjâng aghudhâ, ngorangè kaghânjhârânna. Mangkana orèng asolat berjamaah nèka, Bu, dhâbuna Rasulullah, sapa-sapa orèng asolat berjamaah bi' Pangèran bhâkal èparènga pan-sapanapan ghânjhârân orèng sè asolat berjamaah 27 dârâjhât. Artèna kaulâ bi' sampèyan abhâjâng dhuhur sakalèyan kalabân asolat berjamaah padâ bi' rèng abhâjâng dhuhur 27 kalè. Arèya hasèlla orèng istiqomah asolat berjamaah. È tempona man masya ila sholatil jamaah, sapa-sapa orèng sè ajhâlân onto' asolat berjamaah, fahiya ka hajjin, ghânjhârâ orèng arèya padâ bi' rèng hajji. Sampèyan bellun ka Mekka, namong ghânjhârâ rèng hajji la bâdâ. Ghu'-agghu' bhâkal èbâghiyâ è lem kobhurân. Orèng sè bâdâ è lem kobhurân sè andi' predikat hajji mabrur, padahal ta' pernah hajji, atanya ka Pangèran, "Kaulâ ma' toju' è korsè sè modella ghântheng macem kadhi apa nèka, Pangèran? Nèka kan korsèna orèng hajji, ma' èbâghi ka kaulâ." Iyâ, hèdâ lambâ' bâdâ è Sejati, senneng asolat berjamaah bân lakèna. La katoju' è tang korsè sè èkaghâbây dâri emmas, permata, yakut, jemerrut, la katoju'i bi' bâ'eng. Hasèlla orèng asolat, orèng bilâ serrèng adhingghâlân bhâjâng, Bu, odi'na bhâkal ta' nemmo senneng. Odi' bhâkal mangghiyâ pan-sapanapan cobâ'ân. Marè ana' matowa, marè matowa manto, aghilir cobâna Allah bilâ orèng dhujân adhingghâlân, napa polè bhâjâng cokop dibatin. Bhâjâng dhep-keddhebbhânna bhâjâng, jhâ' tempèlèngnga ngara. Dhep-keddhebbhân teppa'na taè, abhâjâng kojâ. Bhâjâng batin nèka jhâ' toro', makè kèyaèna soghi, jhângghung 7 mèter. Jhâ' toro' ajâ kèyaè laknatullah jârèya. Mala mon bisa dhâbu' jhângghung. Mon ta' kowat pakaroma, pakajhâbhâng ko' sangèrè, dâ. Makè la matè mon abhilâ aghâmana Allah sowarghâ, Kè. Cè' sè ènantè patè. Pokok la matè ka sowarghâ, la matè abhilâ bhâi. Mon ghi' ambu ka naraka, lu ghâllu. Padâ tako'. Bhâjâng cokop dhi batin nèka tadâ'. Nèka kèng kalakowanna rèng males. Rasulullah panèka istiqomah, Bu. Asolat ka Masjid Nabawi nèka ta' toman tobâng Rasulullah. Padahal la maksum dâri naraka, orèng sè ta' andi' dhusa ghi' tettep asolat berjamaah. Teppa' ka kaulâ bi' sampèyan kèng asolat berjamaah kadhâng dârina males, pakèngè batin, dep-keddhebbhâna abhâjâng ko' kè'è ko'. La coba napa ngènom nèka jhâ' kala' la batin. Kaulâ ngènoma Pangèran, jhâ' kala' la batin, to. Arè du arè pagghun, rè. Baru bilâ kopi ènom kadi', rè. Arè bisa karè sakonè', rè. Dâri ya, kana'? Mon bhâjâng bisa èbatin, orèng lakè binè èbatin bisa kèya. La coba lakèna tèdung è langghârrâ, binèna dung romana, la batin di langghârrâ jâ. Mon bisa ngandung binèna, ajhu tè-ngatè, Kè. Tako' èpangandung sètan kècèk salajâ. Ma' cè' mohel arè, lho. Jhâ' bhâjâng èbatin. Mon bhâjâng bisa èbatin, orèng ngakan, orèng tèdung polong bi' binè bisa èbatin kèya. Na'udzu. Jhâ' toro' nèka sè marajâ bâlâ'ân Allah. Jhâ' la kèng 3 mennit abhâjâng kaulâ bi' sampèyan. Ma' cè' malessa, polana rajâ ghânjhârâ. Nèngghu TV 2 jhâm ghu bâdâ rèng pendhet sakalè. Mon teppa'na males, jhubâ', paksa kaulâ bi' sampèyan ka jeddhing. Begitu èpaksa marè aodu, ajâ marè aodu la èlang kabbhi males jâ. Carana aodu terro rajâ'â barokana, terro ollè pangaporana Allah. Nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asghari fardhu lillahi ta'ala. Niyaddhâ, niyaddhân kaulâ aodu. Bânnè niyaddhân kaulâ aodu'â. Mon niyaddhân kaulâ aodu'â, berarti ghi' aodu'â. Arèya sè nga'-tè-ngatè rèya, lho. Niyaddhân kaulâ aodu, ngèlangngaghina hadas kènè', niyat ngèlangngaghina panyakèt, niyat ngèlangngaghina jhârâbâ', èlong semmo pèssè, Pangèran. Paèlangngaghi, pamoncongngaghi. Arè ollè, Kè. Lha, rèya èlmo ngil-nongngil ta' ètem. Jhâ' rèng akento' panèka sè akento' è budi, ma' sè èbâcco è adâ'. Ma' ta' èkantona sè èodu, ya, ayo. Berarti insyaallah makè dhusa kènè', dhusa rajâ bisa èlang bilâ aodu èpasampor. Niyaddhân kaulâ aodu ngèlangngaghina hadas kènè', bân niyat ngèlangngaghina dhusa kènè', dhusa rajâ. Mandhâr moghâ jhârâbâ' sè bâdâ è kaulâ èpaèlanga, orèng sè ajhelling dân kaulâ bisa samaput. Iyâ kèng sènga' samaput ongghu jârèya. Arè wudu. Lah, mon ta' ngajhi, ghu bâdâ rèng nerrangngaghi kèyaè kadi' rèya. Ta' bisa, kè, nèka èlmo batin nyamana. Èlmo dâlem sè èbâghi ka rèng sajhâti. Bânnè èlmo war-lowar. Terro kaulâ bi' sampèyan bânnya'a barokana wudu, niyaddhân kaulâ wudu, ngèlangngaghina hadas kènè', bân niyat ngèlangngaghina kamalaradhân.